Sementara itu, Bupati Badung Nyoman Giri Prasta menghadiri puncak karya ngenteg linggih, mapadudusan agung, menawa ratna, melaspas, mupuk pedagingan, ngusaba desa, ngusaba nini, dan tawur balik sumpah utama yang bertepatan dengan Hari Raya Kuningan di Pura Desa lan Puseh Desa Adat Semate, Abianbasé, Mengwi, Badung. Dalam kesempatan tersebut, Bupati Giri Prasta menandatangani prasasti pura. Kehadiran Bupati Badung Nyoman Giri Prasta di Pura Desa lan Puseh Desa Adat Semate, Abianbasé, Mengwi, Badung, disambut antusias warga setempat. Selanjutnya, Bupati bersama warga berbaur melaksanakan persembahyangan bersama. Bendesa Desa Adat Semate, I Gede Suryadi, mengatakan, Pura Desa lan Puseh Desa Adat Semate diempon oleh 73 KK di Banjar Semate. Rangkaian karya ngenteg linggih telah dimulai sejak tanggal 27 Maret 2019 lalu dan menghabiskan dana 1,2 miliar rupiah yang berasal dari dana hibah Bupati Badung. Puncak karya ngenteg linggih, ngusaba desa lan ngusaba nini, dan tawur balik sumpah utama di Pura Desa dan Puseh Semate dilaksanakan bertepatan dengan Saniscara Kliwon Wuku Kuningan atau Hari Raya Kuningan. Bupati Badung mengapresiasi semangat krama Desa Adat Semate. Meskipun hanya berjumlah 73 KK, mereka mampu melaksanakan karya yang cukup besar, yakni ngenteg linggih, ngusaba desa lan ngusaba nini, tawur balik sumpah utama. Ngusaba desa, ngusaba nini niki kemargiang lewat abulan pitung dina punika astungkara becik, sané sampun becik ngamecik malih, sané durung pastika becik inggih pamargi. Niki maka cihna subakti ring linggih Ida Hyang Widhi Wasa Tuhan Maha Esa inggih pamargi sakadi mangkin puniki. Nah, titiang pinaka guru wisésa, titiang wantu 1,2 miliar untuk pelaksanaan kegiatan niki. Santukan niki manten ten cukup. Santukan mawit saking Bendesa Adat Semate puniki luar biasa, luar biasa punapi menggerakkan krama puniki. Krama punika inggih pamargi ayah-ayah yadnya, yadnyane punika wénten punia saking Ida Dané krama lan ayah-ayah pakaryan sami kagamel olih krama sané wénten ring Desa Adat Semate puniki. Nah, nika mawinan titiang marasa bangga pisan inggih pamargi puniki. Yén maos inggih Negara Kesatuan Republik Indonesia punika wénten Pancasila. Dados cingak, Pancasila peras dados Trisila, peras lagi menjadi satu sila nika Eka Sila, jawabannya gotong royong. Pamargi upakara lan upacara puniki kamargiang gotong royong majeng ring krama guru wisésa sampun becik pisan. Sané pinih pertama nyujur krama puniki sagilik, saguluk, saluwung-luwung, lan sabayantaka. Mangda pastika i krama puniki gemah ripah loh jinawi. Puncak karya ngenteg linggih, ngusaba desa lan ngusaba nini, tawur balik sumpah utama di Pura Desa dan Puseh Semate dipuput 13 orang sulinggih. Rangkaian karya akan berakhir pada Soma Pon Wuku Pujut tanggal 19 Agustus 2019 mendatang. Suprariana dan Ekayana, Bali TV.